Lusuku lwenyembezi nentsizi kumakhaya amaninzi namhlanje eBhongweni Ward 31 kukhutshwa iimpahla zabo ngaphandle kudilizwa amakhaya abo bejongile. Nanjengoko bambi besithi lo mba uphakathi kwabanini bomhlaba nabahlali, abanye abahlali bathi abazange bafumane zazisi zokuphuma kude kube ngoku. UYandiswa Saula oneminyaka engama-38 ubudala udilizelwe umzi wakhe ngaphandle kwesaziso sokuphuma nabehlala kuwo nabantwana bakhe ababini. Uthi le meko ibashiye bengenandawo zokufihla intloko. Silele ngaphandle emvuleni neentsana zethu. Asiyazi into yobana xa sisuka apha siyaphi na. Sawugqiba ukuhlala apha iminyaka emingaka kulo mhlaba u-ARC athi ngowakhe. Umama uSibongile Mayiphume Somi oneminyaka engama-53 ubudala nongomnye odilizelweyo uvakalise ukungonwabi ngesi sehlo esithi isakhiwo sabo sabaxabisa N400,000 belusapho. Ekwathi ukuba ibisisakhiwo esiza kuba likhaya labantu abadala, Indipheleke Yehova aliqale kulo nyaka phantsi kwenkampani yakhe iTomorrow's Leaders Projects esekwe ngonyaka ka-2020, naye ukwathi akukho saziso sokuphuma basifumeneyo ngaphambili. Akho kwanto esifumeneyo kweli cala, bekuthiwa kuzudiswa othukile nathi namhlanje kusasa xa kuthiwa kuzodilizwa kweli cala. So I think my daughter and her husband were not prepared, because if ever we heard about it yesterday, we would have at least tried by all means so that when this kicks in, we sibe ready that this thing is going to happen. Unobhala wephondo weqela le-EFF uSimthembile Madikizela uthi baye banodliwano-ndlebe nenkundla benethemba lokuba olu diliso luza kumiswa de kuqinisekiswe ukungangqinelani okukhoyo kubahlali. Have attempted to engage robustly the sheriff and the police force and explained to them that this process must stop for now because we are engaging on a legal battle in court. So we don't see what is the rush for. And we even at some point persuaded them that just give us 20 minutes of engagement so that we allow the process of court to unfold and also the certain discrepancies to be clarified. Usomlomo kamasipala waseBuffalo City Bongani Fuzile uthi benza inzame zokuthethisana ne-Agricultural Research Council malunga nalo mba. We can confirm that the Buffalo City Metropolitan Municipality is engaging with the Department of Agriculture, particularly the Minister Steny Hazen, to look at this matter of Bongweni in this area called Pompeni, where people's houses were demolished yesterday. So the Metro is working with the department to look at what alternatives are there to assist and help. Silijelo leendaba sizenzile inzame zokubuza uceba wale wadi malunga nokudilizwa kwezi zindlu eBhongweni, uthe akanazo impendulo malunga nale meko okwangoku. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguNandipha Mestile, eMonti.